Stoilm goil daoine súile cluiche na blianan so agus beidir meáis chomá sé dechar an dáir an náúil a garú fe mar dúirt an as leis an goúr na bhí sé dul trasna an gleanna aníheachar an náúr a charú na bhí leislí tíidir líon. Agus sé náúr bhío náúr á clia dulchan cín únsaí ach mar sin héin tá sé feiceann le mó sa bhilta dénach gur féad le náúr a charú go puinte ach an féad leis sin íanamh cluthe ar chluithe beag gá cléadéir ag dul díireach línta díirecha caiid anhapa go más as na cúil. Má th línse ón dáthebh beag sách le gin, agus go háir leis an staire haidir na fórna sa tá an tóis ceart an nádas leis idir na fórna chumá ceachnaach sé annach le. Stoilm scoúil chud cainte díon féad nó sé gan mórrán cruthe fós beidir gur beisteach le daoine sin na chlos ach tá chluí mar aige anmha istí salín na lánta saich. Beis an iachir é láh seáil achas tólam leróí a ceir le bharcáil go méid se ábhar beag níos hefte agus cuoine go níl mi í roiint áirithe rudí maithe sa chluir ceú canis chomá. Ní thugann éon cheann an gluthe gan léigh fu sé tíomháide cluthe antaobh amachchas a bheith sin ach tá róí a ceir breáidir agus an rud ná nó de thuling ó sé leis an gaiide mar déananig buigéad nó sé annach chud caiide ach cadíana sé sé nuas léthe agus chomáile sin cadíananig an bheirt chosantóir bheith túrtaíocht nó ag líad ber chosantóir bheith túrtaíocht a róí ó ceil. Is an son a tháinig na mórchéistena cadíananig an bheirt súd agus an son cadíananig an bheirt tosaí a láimh le ó sé agus céchrathógus spás. Ní leon dát na bhfuil anna bblion chuisteach tíá géad nó sé ach is an gúna numcha caiinte agus na bhíon na numcha caiinte fé hosathe agus go mín sé dechéad a bharcáil deach ná tatar ar phlean agus ar hefft chnéad a bharcáil. Tá idir gá chóirle ó duireach an sacrús á daríre á bhís an gribh muo agus á cléire bheith le chéile. Iaslam a hálú go bhfuil cluthe mór a bháin eile é muo. Is stoilm buntheiríanna sé an chluithe cearú can se gona gún ngáil agus níl an slátóis ceart gona céá lág nó ceá láidir ví an ngáil a chuir a lí tá slátóis gona bhfuil a borta a garúna sé go muo go bhfuilid tuil nach rudí ghéanamh náideanna díos fadó agus béidir an chumir scíal sa chléis sin a gáire gohfuil na decrochtaí bhí chun na cólathe leiste níor géil de réon chúl a b sin rud míúlteachta do bhío i barca chrócaig. Is túsa agus más féidir leanúnte ag le sin agus más féidir le tasnúir luas do séte mar ní bheith tá híige ble lí a chuoinnig an luas san seachas na chluí A versus B hí na chuhéin. Ní chearcameach mar níl éon síal fachta ge lé go dísa agus is cum cadigin an siad ní féidir achrú dhéanamh sin. Snéad an dárad mór go mu bhfuil toilnach a thrú agus go do snáidir sláide. Bhán persanta agus ó hebh na rómán séachta is tócha go bhhearthat muo bhaith le stíl chéirí agus na hen chéirí in aircha stíl á clia agus é sin na chóir go braid le stíl bhío. Darlam héin go nitach á clia níos mó de chéirí. Is cinnte hefna sicálaíochta go bhd níos mó le ráige chéirí le á cléanar mar bheith le muoát bheith fáin díaltas is do gáhíil sa héine agus tíide go chéirí rudí nach na dmhóisiad achas cinnte mar sé sin ann mar spreag goáibh agus ar do bhfuiln san hanú caiintear bhío a bhí chódíách agus chó míábharchas cluthe le cheannis na héir na heimara a chaúnt i barc na gáil an rig. Snéan sicálaíochta bheith chaáin agus is stoilm go deise le muinte chéiríoch go háirithe ó hebh na sicálaíochta agus ó hebh stíle agus ó hebh rudí mar sin go meach á clíán ach is tó meach annach chunta agus annach de loch leúna na caiide sa tíre fad gur gas le mó giscinn scoil canis.